Virgile, l'Énéide, livre second. À ces mots, le silence règne de toutes parts. Les regards attentifs s'attachent sur le fils d'Anchise, et de son lit élevé, le héros commence en ces termes. Reine, vous m'ordonnez de rouvrir la source amère de mes larmes. Vous voulez que je retrace la puissance de Troie et son déplorable empire s'écroulant sous les coups des Grecs. Épouvantable catastrophe, dont j'ai été le témoin, dont je fus presque la victime. À ce récit douloureux, quel farouche Dolope, quel soldat de Pyrrhus ou du barbare Ulysse pourrait retenir ses pleurs? Déjà la nuit abandonne les cieux, et le déclin des astres invite au doux repos. Mais si vous trouvez quelques charmes aux peintures de nos revers, si votre pitié s'intéresse aux derniers efforts d'Ilion, quoique mon cœur frémisse au souvenir de tant de maux et repousse une affreuse image, j'obéirai. Épuisés par 100 combats et repoussés par les destins, les chefs de la Grèce comptaient au pied de nos remparts 10 années d'assauts inutiles. Tout à coup, Pallas les inspire, et sous leurs mains s'élève, tel qu'un mont gigantesque, l'édifice d'un cheval énorme. Les ais du pain antique en ont façonné la structure. C'est, disent-ils, un vœu pour leur retour. Le bruit s'en répand jusqu'à nous. Cependant, l'élite de leurs guerriers, désignée par le sort, remplit en secret les flancs ténébreux du colosse. Et dans ces cavités immenses, dans ces profonds recoins, s'entasse une phalange armée. Non loin de ces parages est Ténédos, île fameuse, île opulente, alors que florissait l'empire de Priam. Aujourd'hui simple rade, abri peu sûr pour les vaisseaux. C'est là que les Grecs se retirent, là qu'ils se cachent, le long des côtes inhabitées. Crédules, nous chantons leur départ, nous saluons les vents qui les remportent vers Mycène. Enfin Pergame respire, affranchi d'un long deuil. Les portes s'ouvrent, on s'élance, on se plaît à parcourir, et le camp des Doriens, et les plaines désertes, et le rivage abandonné. Ici veillaient les Dolopes, là flottaient les pavillons de l'implacable Achille. Voici la plage que bordaient les navires. C'est dans ces champs que se heurtaient les bataillons rivaux. Tout un peuple en extase se presse autour du don fatal, promis à la chaste déesse. Tous en admirent l'imposant aspect. Timète, le premier, soit trahison, soit que déjà le sort de Troie fût ainsi résolu, Timète nous invite à l'introduire dans nos murs, à l'installer en pompe dans la citadelle. Mais Capys, mais tous ceux dont la prudence dirige les conseils, veulent qu'à l'instant même on précipite au fond des mers une insidieuse offrande, ce présent suspect de la Grèce. Ils veulent que la flamme le réduise en cendres, ou que le fer en sonde les profondeurs, en interroge les mystères. Pendant que la multitude incertaine se partage en avis contraires, Laocoon paraît. Suivi d'un nombreux cortège, il accourt, l'œil en feu, des hauteurs de la citadelle. Et d'un tertre voisin. « Malheureux !» s'écrie-t-il. « Quelle démence vous égare ! Les croyez-vous, loin de ces bords, vos cruels ennemis ? Ces pieux tribus de la Grèce, les croyez-vous exempts de perfidie ? Est-ce là connaître Ulysse ? Où ces cloisons trompeuses recèlent les enfants d'Argos ? Où l'astuce fabriqua cette machine impie pour dominer nos tours et vomir la mort sur nos têtes ? Oui, ce vœu cache un piège. Troyens, méfiez-vous, quel qu'il soit, de ce cheval funeste. Je crains les Grecs jusque dans leur présent. Il dit, et d'un bras nerveux pousse une longue javeline contre le vaste sein du monstre. Le trait s'y fixe et tremble. La masse ébranlée mugit,
et ces sombres cavernes résonnent d'un lugubre murmure. Ah, sans le courroux des dieux, sans le vertige de nos pensées, nous suivions cet exemple, nous brisions sous la hache ces repères ennemis, et toi, Pergame, tu régnerais encore. Palais superbe de Priam, tu serais encore debout. Au même instant s'avançait, les mains chargées de chaînes, un jeune homme, que des bergers phrygiens traînaient à grands cris vers le roi. Inconnu, prisonnier volontaire, il s'était livré lui-même pour mieux servir ses complices et leur ouvrir les portes d'Ilion. Fourbe armé d'audace, également prêt soit à forger d'odieux complots, soit à périr dans les tortures. Bientôt la foule, accourue pour le voir, l'environne de toutes parts. Une joie, tumultueuse insulte offert du captif. Mais écoutez, ô reine, quelles embûches nous dressait la lâcheté des Grecs. Et par l'infamie d'un seul, apprenez à les connaître tous. Dès qu'il s'est arrêté, seul et sans armes, au milieu de ce cercle immense, il se trouble, il soupire, et promenant des regards inquiets sur les phalanges troyennes rangées autour de lui. « Ciel, dit-il, quel coin du monde, quelle rive hospitalière peut maintenant m'offrir un refuge? Malheureux, à qui recourir dans ma détresse? C'est donc peu que Mycène me refuse un asile? Pergame, justement irrité, demande mon supplice. » À cette voix gémissante, la fougue des esprits s'apaise, et le calme succède au premier transport. On l'exhorte à parler. Quel sang lui donna le jour? Que peut-il nous apprendre? Maître de sa destinée, pouvons-nous compter sur sa foi? Telles étaient nos questions. Déposant enfin la crainte, il répond en ces termes. Monarque généreux, oui, quelque sort qui m'attende, je publierai devant vous la vérité tout entière. Argos est ma patrie. Je vous dois ce premier aveu, et si la fortune a rendu sinon misérable, du moins son injustice n'en fera point un imposteur, un traître. Peut-être un récit fidèle a-t-il porté jusqu'à vous le nom de Palamède, de ce prince, noble race de Bélus, et dont la renommée se plaît à célébrer la gloire. Accusé d'une trame imaginaire, sa vertu succomba sous un jugement inique. Parce qu'il s'opposait à la guerre, les Grecs l'envoyèrent à la mort. À présent qu'il n'est plus, il verse des pleurs sur sa cendre. Associé par un père indigent au sort de ce grand homme, et né du sang dont il sortait lui-même, je vins, sous sa conduite, au premier signal des combats, faire, en ces champs, l'essai de mon courage. Tant que l'envie n'osa l'atteindre au fait des honneurs, tant que sa haute sagesse régna dans le conseil de nos rois, je pus me vanter moi-même d'un peu d'éclat et de quelque puissance. Mais depuis que la haine du fallacieux Ulysse, le monde hélas est plein de cette histoire, eut précipité le héros dans la tombe, navré de douleur, je traînais ma vie dans la solitude et les larmes. Je détestais dans mon cœur la fin tragique d'un ami sans reproche. Insensé, je ne pus pas me taire. Je jurais, si le destin me servait un jour, si jamais je rentrais vainqueur dans les murs paternels, je jurais de venger ces mânes. Et mes invectives allumèrent contre moi d'implacables ressentiments. Voilà l'origine de mes malheurs. Dès lors, Ulysse, tourmenté par la conscience de son crime, ne cessa de m'épouvanter par d'atroces calomnies. Dès lors, il affecta de semer parmi le peuple des bruits précurseurs de ma perte, et d'aiguiser le poignard dont il brûlait de me percer. Sa fureur n'eut point de repos, que par le ministère de Calchas. Mais pourquoi vous fatiguer d'une plainte importune? Pourquoi retarder mes tourments? Si tous les Grecs méritent également votre colère, je suis grec. Il suffit. Frappez. Ulysse remerciera Priam,
et les Atrides paieront cher mon dernier soupir. » Plus vive à ces derniers mots, notre curiosité le presse de poursuivre, lui demande de nouveaux détails. Nous ignorions, hélas, tout ce qu'une nation perverse pouvait machiner de noirceur. D'une voix altérée par la crainte, il continue, en ces mots, son perfide récit. Souvent les Grecs, songeant à fuir, tentèrent d'abandonner les campagnes de Troie et de mettre un terme aux ennuis d'un siège éternel. Plût au ciel qu'ils l'eussent fait. Mais toujours la tourmente leur ferma le chemin des mers, toujours l'austère effraya leurs voiles déployés. Surtout, depuis le jour où s'éleva dans nos camps ce colosse aux flancs d'érable, 100 fois les nus retentirent des éclats du tonnerre. Étonnés de ce prodige, nous envoyons Euripyle consulter l'oracle d'Apollon. Et voici la triste réponse que le sanctuaire nous renvoie. Le sang d'une vierge immolée vous rendit les vents propices, quand vous cherchiez, ô Grecs, les rivages d'Ilion. Il faut encore du sang pour acheter votre retour. Immolez un enfant d'Argos. À la première nouvelle de ce fatal arrêt, tous les fronts ont pâli, tous les cœurs sont glacés d'effroi. Pour qui s'apprête le glaive du destin? Quelle victime doit satisfaire aux dieux? Mais soudain, le tyran d'Ithaque entraîne à grands cris Calchas au milieu de nos rangs, et le somme d'expliquer la volonté du ciel. Hélas, les moins pénétrants m'annonçaient d'avance le barbare dénouement de cette coupable intrigue, et prévoyaient en silence ma perte prochaine. 10 jours entiers, Calchas se tait. Il dissimule et refuse de nommer lui-même la victime, et d'envoyer personne à la mort. Enfin, cédant avec peine aux grandes clameurs de l'homme d'Ithaque, il rompt le silence d'accord avec lui, et c'est moi qu'il destine à l'autel. Tous applaudirent, trop heureux de voir tomber sur la tête d'un seul malheureux le coup que chacun redoutait pour soi-même. Déjà paraît le jour funeste. Déjà se dispose l'appareil du sacrifice, et les gâteaux sacrés, et les bandeaux qui devaient ceindre ma tête. Je l'avoue, je m'arrachais au trépas, je brisais mes liens, et caché, durant la nuit obscure, parmi les joncs d'un marais fangeux, j'attendis que les cruels s'aventurassent sur les flots, si quelque heureux hasard leur en inspirait la pensée. Ainsi donc, plus d'espérance de vous revoir, champs qu'habitaient mes aïeux, de vous embrasser encore, enfants chéris, pères adorés, vous que mes ennemis peut-être puniront de ma faute, vous dont le supplice, hélas, va sans doute expier mon crime. Ah, du moins, au nom des dieux immortels, de ces dieux qui lisent dans le cœur des humains, au nom de la bonne foi, trésor des âmes pures, s'il en est encore sur la terre, je vous en conjure, prince magnanime, ayez pitié des maux qui m'accablent, ayez pitié d'un infortuné, digne d'un meilleur sort. Il pleurait. Nous lui laissons la vie, et nos larmes se mêlent à ses larmes. Priam lui-même fait tomber ses fers, et le rassure par ses paroles consolantes. Qui que tu sois, oublie la Grèce qui t'oublie. Et, Troyen dès ce moment même, réponds avec franchise aux questions des Troyens. Pourquoi cette immense effigie dressée devant nos remparts? Quel conseil en donna l'idée? Quel espoir s'y rattache? Est-ce un hommage religieux? Est-ce une machine de guerre? Ainsi parlait le vieux monarque. Sinon, instruit chez les Grecs à l'art de feindre, lève au ciel ses mains libres d'entrave. Feux éternels, inviolable divinité, dit-il, et vous, sinistres autels, couteaux sanglants dont j'évitais l'atteinte, lugubres atours des victimes, qui déjà saigniez mon front, je vous atteste.
Oui, je peux sans remords abjurer des lois que Mycène abjura la première. Je peux abhorrer mes bourreaux et dévoiler à la clarté du ciel tout ce qu'ils cachent dans les ténèbres. Mais toi, Pergame, reste fidèle à tes promesses, et si je te fais d'importants aveux, si je te sauve d'un grand désastre, conservé par Sinon, que son salut soit le prix du tien. Toute la confiance des Grecs, toute la force de leurs armes, était fondée sur la protection de Pallas. Mais du jour que Limpidiomède, qu'Ulysse, l'âme de tous les forfaits, entreprirent d'enlever, jusqu'en son temple saint, le fatal Palladium, qu'à travers la garde égorgée, ils osèrent saisir l'auguste emblème de la déesse, et souiller de leurs mains sanglantes ses bandelettes virginales. De ce jour, les Grecs virent s'éloigner l'espérance avec la victoire. Leur courage s'abattit. Pallas repoussa leur encens. Ce fut par des signes non douteux que l'immortel manifesta sa colère. À peine fut assise en nos camps sa divine statue, des traits de flamme jaillirent de ses yeux irrités, une sueur brûlante courut par tout son corps. Et 3 fois, ô surprise, 3 fois, se dressant tout à coup, elle agita son égide et sa lance frémissante. Aussitôt Calchas annonce qu'il faut repasser les mers, que Troie ne peut tomber sous le fer des Argiens, s'il ne retourne dans Argos prendre de nouveaux auspices, et n'en ramène des dieux plus favorables, guidant comme autrefois sur l'onde nos poupes triomphantes. Maintenant donc que les perfides, poussés par des vents amis, vont revoir leur Mycène, c'est pour vous préparer de plus rudes attaques, se concilier le ciel et, mesurant une seconde fois les eaux, reparaître à l'improviste sur vos bords épouvantés. C'est ainsi que Calchas interprète ce prodige. Afin d'apaiser Minerve et de remplacer son image, ils ont, sur la foi du prophète, bâti ce pieux monument, dont la vertu doit effacer leur attentat. Calchas a voulu que l'art en exauçât l'industrieuse charpente et la portât jusques aux cieux, pour qu'il ne pût franchir vos portes, pénétrer dans vos murs, et devenir le nouveau gage de leur éternelle durée. Car si jamais votre audace violait l'offrande consacrée à Minerve, alors, puissent les dieux détourner sur Calchas son funeste présage, alors, malheur à l'empire de Priam, malheur à la Phrygie. Mais si vos mains respectueuses l'introduisent au sein de vos remparts, à son tour, l'Asie conjurée portera la désolation dans l'héritage de Pélops, triste destinée qui menace nos neveux. Tant d'artifices, tant de parjures, endorment la défiance, et la malice d'un fourbe, et ses larmes feintes, triomphent enfin de guerriers que n'avaient pu soumettre ni le fils de Tidée, ni l'impétueux Achille, ni 2 lustres de guerre, ni 1000 vaisseaux armés. Bientôt un spectacle plus frappant, plus terrible, s'offre à nos regards interdits et jette dans nos âmes un trouble inattendu. Nommé par le sort pontife de Neptune, Laocoon, près des autels ornés de guirlandes, immolait un taureau superbe au souverain des mers. Tout à coup, j'en frémis encore, vomis de Ténédos par un calme trompeur, 2 serpents s'allongent sur la plaine liquide, et roulant leurs orbes immenses, glissent de front vers le rivage. Leur luisante poitrine se dresse au milieu des flots, et de leurs crêtes sanglantes ils dominent les ondes. Leurs flancs se traînent en effleurant l'abîme, et leur queue se recourbe au loin en replis sinueux. Soudain, la vague écume et gronde. Les monstres ont touché l'arène, et l'œil rouge de sang, les prunelles enflammées, ils font siffler leurs triples dards dans leur gueule béante. Tout fuit épouvanté.
mais plus rapide que l'éclair, le couple affreux vole aux autels. Là, saisissant d'abord les 2 jeunes fils du grand prêtre, il embrasse d'une horrible étreinte leurs membres délicats et déchire de morsures leur chair palpitante. En vain leur père accourt et balance un trait menaçant. Déjà les reptiles l'ont enlacé lui-même. Lui-même il l'enchaîne, il le serre de leurs vastes anneaux, et replié 2 fois autour de ses flancs robustes, 2 fois environnant son cou nerveux de leur cercle d'écailles, il dépasse fièrement sa tête de leurs têtes altières. Lui, roidissant ses 2 bras contre ces nœuds épouvantables, tout couvert d'un sang livide, et dégoûtant des noirs venins qui souillent son bandeau sacré, il pousse vers le ciel d'effroyables clameurs. Tel mugit un taureau blessé lorsque, échappé des autels, il a dérobé son front à la hache incertaine. Enfin les dragons vainqueurs gagnent, en rasant la terre, les hauteurs du temple, et réfugiés dans le sanctuaire de l'inflexible Palasas, s'y cachent aux pieds de la déesse, sous l'abri de son bouclier. À ce prodige, l'effroi redouble dans tous les cœurs. L'impie, s'écrie-t-on, a son juste salaire, lui dont la lance outragea ce bois vénérable, lui dont le fer sacrilège en blessa les parois sacrées. Conduisons dans ses demeures ce nouveau palladium, et fléchissons par nos vœux le courroux de Minerve. Aussitôt s'écroule sous nos coups un large pan de nos murailles, et nos remparts sont ouverts à l'ennemi. Chacun s'empresse d'aplanir le passage. Les uns coulent des roues mobiles sous les pieds du colosse, d'autres suspendent à ses pieds de longs cordages. La fatale machine gravit nos retranchements, enceinte d'une armée. Alentour, nos enfants et nos vierges font retentir l'air de chants religieux et se plaisent à toucher le câble qui la traîne. Elle entre enfin, elle entre et s'avance menaçante au milieu de la ville. Ô ma patrie, ô séjour des dieux, Ilion, cité célèbre par tant d'exploits, cité de Dardanus. 4 fois, au seuil même de nos portes, la masse énorme s'arrêta. 4 fois, ses antres retentirent du cliquetis des armes. Cependant, ô délire, nous empressons la marche, et poussés d'un aveugle transport, nous plaçons le monstre sinistre sous les lambris de l'immortel. Alors, même Cassandre, élevant sa voix fatidique, nous prédit nos malheurs. Mais hélas, un dieu nous rendait sourds à la voix de Cassandre. Et nous, infortunés, nous dont luisait le jour suprême, nous en faisons un jour de fête, nous courons parer nos temples de verdure et de fleurs. Enfin le soleil a décrit son tour, et la nuit s'élançant des gouffres humides, enveloppe de son crêpe immense, et le ciel, et la terre, et les complots des Dolopes. Les Troyens, sous leur toit paisible, s'abandonnent au repos. Tout dort, et dans Pergame règne un calme profond. Mais déjà les nefs de Mycène s'avançaient de Ténédos dans leur menaçant appareil, et voguaient à la faveur du silence et des ombres, vers un rivage, hélas, trop connu. Un fanal, arboré sur la poupe royale, a fait briller ses feux. À l'instant, sinon, que le ciel irrité protégeait pour notre ruine, rompt furtivement la barrière qui retenait les Grecs, et les délivre de leur sombre prison. Le repère s'ouvre, et les rend à la lumière. De ces voûtes caverneuses se précipitent avec une joie barbare, et Tessandre, et Sténélus, et l'exécrable Ulysse, en glissant le long d'un câble officieux. Après eux, s'élancent Acamas et Thoas, et Pyrrhus, bouillant fils d'Achille, et Machaon, et Ménélas, et l'inventeur du stratagème, le cruel Épéus. Les lâches fondent sur un peuple enseveli dans le sommeil et les fumées du vin.
il massacre les gardes, il s'empare des portes, et les ouvrant de toutes parts aux farouches enfants de l'Aulide, en pousse dans nos murs les phalanges conjurées. C'était l'heure où Morphée secoue ses premiers pavots sur les malheureux mortels et leur verse l'oubli des maux, ce doux oubli, présent des dieux. Tandis que j'en goûtais les charmes, un songe vient offrir Hector à ma vue. Mais le front couvert d'un voile de tristesse, mais les yeux mouillés de pleurs, tel qu'un vainqueur inhumain le traîna jadis à son char, le visage souillé d'une fange sanglante, les pieds livides et traversés d'une infâme courroie. Dieu! Sous quel trait je le voyais paraître! Qu'il était loin de ressembler à ce terrible Hector, qui revenait chargé des dépouilles d'Achille, ou dont la main foudroyante lançait les torches d'Ilion sur les vaisseaux d'Argos. Sa barbe était hideuse, un sang noir collait ses cheveux, et ses flancs étalaient encore ces blessures sans nombre, dont ils furent déchirés sous les murs paternels. Moi-même alors, je crus sentir couler mes larmes, et mon âme abusée exhalait ainsi sa douleur. Noble flambeau de la Phrygie, ô le plus sûr espoir des enfants d'Ilius, que ton retour s'est fait attendre? Quel bord t'arrêtait loin de nous, Hector, si longtemps désiré? Après tant de funérailles, lorsque tant de combats divers, tant d'assauts obstinés ont lassé notre courage, en quel état, hélas, viens-tu nous secourir? Quel indigne outrage déshonora ton auguste visage? Pourquoi ces larges cicatrices? Muet à ces vains discours, le héros dédaigne d'y répondre. Mais poussant du fond de son cœur un pénible soupir. Fuis, ô fils de Vénus, dérobe-toi, dit-il, aux flammes qui t'environnent. Mycène est dans nos murs. Troie s'écroule. Ses tours altières sont en poudre. Nous avons fait assez pour la patrie, assez pour le monarque. Si le bras d'un mortel avait pu sauver Pergame, le bras d'Hector l'aurait sauvé. Troie confie à ton amour les objets de son culte et ses dieux tutélaires, qu'ils deviennent les compagnons de ta destinée, qu'errants avec toi sur les ondes, ils se fixent enfin avec toi dans les murs superbes d'un nouvel Ilion. Il dit, et du sanctuaire de Vesta, ses mains rapportent l'image protectrice de la déesse, et ses chastes atours, et les feux éternels qui lui sont consacrés. Cependant, le trouble et la désolation se répandent dans nos murs, et, quoique la demeure d'Anchise se perde à l'écart sous l'ombrage d'un bois épais, déjà les cris plus aigus en ont percé l'enceinte, et l'horreur y pénètre avec le fracas des armes. Arraché des bras du sommeil, je vole au faîte de l'édifice, et, l'oreille attentive, j'interroge les vents. Ainsi, quand la flamme, poussée par l'austère furieux, court en pétillant à travers les guérets, ou qu'un rapide torrent, grossi par les eaux des montagnes, inonde les vallées, inonde les riantes moissons, trésors du laboureur, et roule dans ses vagues mugissantes les forêts déracinées. Debout, sur la cime d'un roc, le pasteur écoute immobile et cherche la cause du bruit qui l'a frappé. Alors s'explique le mystère d'un songe trop véridique. Alors se dévoile à mes yeux toute la perfidie des Grecs. Déjà, le vaste palais de Déiphobe s'est abîmé dans les flammes. Déjà le feu dévore les longs portiques du Calégone. Les lueurs de l'incendie se réfléchissent au fond sur les mers de Cygée. De toutes parts se font entendre et les clameurs des guerriers et les éclats du clairon. Hors de moi, je saisis mes armes sans trop savoir quel secours j'en puis attendre. Mais je brûle de rassembler une troupe intrépide et de m'ensevelir avec elle sous les débris de la citadelle. L'ardeur de la colère précipite mon courage. Je n'aspire plus qu'à l'honneur d'un glorieux trépas. Mais voilà qu'échappé, non sans peine, aux traits des ennemis, Panthée se présente à mes regards. Panthée, pieux enfant d'Autrice et prêtre du temple d'Apollon. D'une main portant ses dieux vaincus et leurs saintes reliques,
traînant de l'autre son petit-fils, il venait, éperdu, se réfugier dans mon palais. Que peut encore la vaillance, ô Panthée? Où porter l'effort de nos coups? Le vieillard, à ces mots, s'écrie d'une voix lamentable. Il est venu, le dernier jour de notre empire, le terme fatal de nos grandeurs. Plus de Troyens, plus d'Ilions. Notre antique splendeur s'est évanouie comme une ombre. L'impitoyable Jupiter a couronné les vœux d'Argos. Tout plie sous les Grecs dans le Pergame embrasé. Le fatal colosse introduit dans nos murs y dresse sa tête menaçante et vomit au milieu de nous des bataillons armés. Et sinon, triomphant, sinon, la torche en main, insulte à notre funeste crédulité. Ici des milliers d'assaillants ont enfoncé les portes. Jamais l'orgueilleuse Mycène n'enfanta plus de guerriers. Là, des rangs épais de soldats hérissent chaque passage d'une forêt de lances. De tous côtés s'élèvent des remparts de fer. De tous côtés, les glaives nus étincellent, prêts à donner la mort. À peine la garde avancée tente hors des murs un combat inégal. Ses coups mal assurés se perdent dans les ténèbres. Exalté par ces cruelles images, et plein d'un dieu qui m'entraînait sans doute, je me jette à l'instant parmi les dards et les flammes, partout où m'emporte une aveugle furie, partout où m'appelle le cliquetis des armes et les cris poussés jusques aux cieux. Sur mes pas accourent, aux pâles clartés de la lune, et le généreux Épicus, et le sage Riphée. Bientôt se joignent encore à nous Hypanis et Dimas et Corèbe, bouillant fils de Mygdon. Corèbe qui, dans ses jours d'alarme, brûlant pour Cassandre d'un fol amour, était venu briguer dans Troie le titre de son époux, et porter à Priam, à ses peuples, le secours de son bras. Malheureux, que ne croyait-il au conseil d'une épouse inspirée? Dès que je les aperçus pressés autour de moi, et ne respirant que l'audace, « Braves amis, m'écriai-je, vous dont le sort a trahi la valeur, n'écoutons qu'un beau désespoir. Vous voyez dans quel abîme nous a plongé la fortune. Les dieux protecteurs de Pergame ont tous abandonné leurs temples et déserté leurs autels. Vous défendez en vain des ruines fumantes. Mourons, mais le fer à la main, mais en écrasant nos vainqueurs. Le salut des vaincus est de n'en point espérer. » Ces paroles redoublent leur fureur. Tels que des loups avides s'élancent pleins de rage durant les noirs frimas, lorsqu'une faim dévorante les chasse de leurs repères, et que leurs petits délaissés demandent en hurlant leur pâture, tels, nous volons à travers les javelots, à travers la mêlée, tels affrontant 1000 trépas, nous perçons, en courant, jusqu'au centre de la ville. La sombre nuit nous couvre de ses ailes ténébreuses, nuit de sang, nuit de carnage. Oh, quel récit pourrait en retracer les massacres? Quels yeux auraient assez de larmes pour en pleurer les malheurs? Elle tombe, cette antique cité, longtemps reine de l'Asie. Des milliers de cadavres jonchent les chemins publics et les demeures des hommes et les parvis des dieux. Le Troyen, toutefois, ne mord pas seul la poussière. Souvent, la vertu se ranime dans le cœur des vaincus, et les vainqueurs, à leur tour, vont mesurer la terre. Partout un horrible deuil, partout l'épouvante et la mort, sous 100 formes hideuses. Le premier des Grecs qui se présente à nous est Androgée, guidant un corps nombreux. L'imprudent croit voir des guerriers amis, et ses reproches officieux aiguillonnent ainsi notre ardeur. Hâtez-vous, enfants d'Argos, quelle indolente mollesse ralentit votre course. Déjà tant d'autres s'en retournent, chargés des dépouilles d'Ilion, et vous descendez seulement de vos vaisseaux? Il dit. Et dans l'instant, nos réponses équivoques l'avertissent qu'il s'est jeté dans les rangs ennemis. Frappé de stupeur, il recule et se tait. Ainsi, le voyageur, dont le pied a foulé par mégarde un serpent caché sous des ronces,
rebrousse tout à coup d'effroi à l'aspect du monstre qui se dresse en sifflant et gonfle son cou bleuâtre. Ainsi fuyait Androgée, pâle et tremblante à notre abord. Nous chargeons sa troupe incertaine, et nos armes serrées l'enfoncent de toutes parts. L'ignorance des lieux, la surprise, la terreur, tout les livre à nos coups. La fortune sourit à ce premier effort. Fier d'un succès qui flatte son audace, « Compagnons, dit Corrèbe, le sort nous montre le chemin de la victoire, c'est à nous de le suivre. Changeons de bouclier, empruntons aux vaincus leur parure étrangère. Ruse ou valeur, qu'importe quand il s'agit de triompher. Nos ennemis eux-mêmes nous fourniront des armes. » À ces mots, il orne sa tête du casque à l'ondoyante aigrette qui couvrait le front d'Androgée. Il suspend à son bras le riche bouclier du héros, et l'épée d'un Grec ceint le flanc d'un Troyen. Bientôt Riphée, bientôt Dymas, et tous ceux qui me suivent s'empressent d'imiter Corrèbe. Chacun se décore de son récent trophée. Ainsi, mêlés parmi les Grecs, nous marchons, invoquant des dieux qui n'étaient pas pour nous. Nombre d'exploits signalent notre courage dans l'épaisseur des ombres. Nombre d'Argiens, immolés sous nos coups, vont peupler les enfers. Les uns, emportés par la peur, ont regagné leur nef et cherché l'abri du rivage. D'autres, dans leur honteuse frayeur, gravissent de nouveau les flancs escarpés du colosse et rentrent dans le sein qui les avait vomis. Mais, hélas, qui peut compter sur un bonheur durable quand le ciel est contraire? Soudain paraît, ô douleur, la fille de Priam, l'infortunée Cassandre, arrachée, les cheveux épars, du sanctuaire de Minerve, élevant inutilement aux cieux ses yeux enflammés de courroux, ses yeux, car des fers chargeaient ses mains virginales. À ce spectacle, Corrèbe, hors de lui-même, ne peut contenir ses transports. Il se précipite au milieu des lâches ravisseurs. Il défie leur rage et la mort. Sa fougue nous entraîne, et notre furie se fait jour dans l'épais bataillon. Là commencent nos misères. Abusés par nos armures nouvelles et nos panaches mensongers, les Troyens, du haut du temple, font pleuvoir sur nos têtes une grêle de traits, et font dans nos rangs un affreux carnage. En même temps, les Grecs, frémissant de leur défaite, et brûlant de ressaisir leurs captives, les Grecs se rallient, et nous enveloppent de toutes parts. Sur nous fondent à la fois l'ardent Ajax, et l'un et l'autre Atride, et l'innombrable essaim des Dolopes. Tels parfois, soufflant la tempête dans leur course opposée, le Zéphyr et l'Austère, et le Russe enfant de l'aurore, font retentir les airs de leurs chocs bruyants. Les forêts ébranlées mugissent. Neptune, de son trident, bat les ondes écumantes et bouleverse les mers dans leurs profonds abîmes. Ceux mêmes dont nos ruses triomphèrent à la faveur des ombres, et que la crainte dispersa devant nous dans la nuit ténébreuse, reparaissent à l'improviste. Ils reconnaissent bientôt l'imposture de nos armes, et l'accent d'un Phrygien sous le casque d'un Grec. Le nombre aussitôt nous accable. Corrèbe, avant tous, atteint par Pénélé, succombe au pied des autels de la redoutable Pallas. Riphée le suit au sombre bord, Riphée le plus juste, le plus religieux des Troyens. Sa vertu ne trouva pas grâce devant les immortels. Upanis et Dumas meurent percés par leurs concitoyens. Et toi, Panthée, tu chancelles toi-même. Ni ton respect envers les dieux, ni la tiare d'Apollon ne peuvent te soustraire au trépas. Cendre d'Ilion, bûcher funèbre de ses enfants, vous le savez, dans ce grand désastre, je n'évitais pour sa défense ni les traits conjurés des Grecs, ni les hasards des combats, et si le destin l'eût permis, j'emportais en tombant la gloire de tomber avec la patrie. Arrachés de ce lieu funeste, nous le quittons en gémissant, Iphitus, Pélias et moi. Iphitus, appesanti par le fardeau des ans, Pélias, blessé par Ulysse, et se traînant à peine. Tout à coup, des cris redoublés nous appellent au palais de Priam.
C'est là, surtout, que Mars déploie toutes ses fureurs. On dirait que la guerre n'a point d'autre théâtre et que la mort craint de frapper ailleurs, tant les phalanges se heurtent avec acharnement, tant l'auguste enceinte est livrée à d'horribles assauts. Déjà les portes s'ébranlent au coup du bélier. Les échelles dressées fléchissent sous le poids des assaillants. Et les Grecs, suspendus aux murs qu'ils gravissent, opposent d'une main au dard les reins de leurs boucliers, tandis que de l'autre, ils s'attachent au créneau. Les Troyens, de leur côté, s'arment des ruines même de leurs tours démolies, de leurs toits embrasés, dernières ressources du désespoir qui lutte contre la mort. Ils font rouler, du faîte, les lambris, les poutres dorées, somptueux ornements de la demeure des rois. D'autres veillent, l'épée nue, aux postes inférieurs. Leur vaillante élite doit en disputer les approches. Mon courage alors se rallume. Je cours défendre l'asile du monarque, soutenir les braves en péril et ranimer les vaincus. Derrière le palais était une porte secrète, un passage ignoré, dont les détours conduisaient du pavillon d'Hector à celui de Priam. Issue cachée, que l'ennemi n'avait point aperçue, et qui, dans des jours plus heureux, vit souvent la triste Andromaque pénétrer sans pompe vers sa noble famille, et mener le jeune Astyanax à son royal aïeul. C'est par cette route inconnue que j'aborde enfin les hauteurs, d'où les infortunés Troyens lançaient leurs traits impuissants. Là dominait, assise au bord du comble, une tour dont la cime altière s'élevait jusqu'aux nues, et d'où l'œil aimait à découvrir l'immensité de Troie, et la flotte et le camp des Grecs. Armés de haches et de leviers, nous en attaquons les appuis, déjà minés par l'âge. La masse est arrachée de ses vieux fondements. On la pousse, et s'écroulant tout à coup, avec un horrible fracas, elle écrase au loin dans sa chute des bataillons entiers. D'autres à l'instant les remplacent, et cependant les javelots et les pierres sifflant de toutes parts s'entrechoquent dans les airs. Au pied même du vestibule, et déjà touchant les degrés, Pyrrhus, bouillant d'ardeur, fait luire les éclairs de sa lance, et resplendit de feu sous son armure d'airain. Tel rayonne, à l'éclat du jour, un serpent réchauffé par les sucs du printemps. Naguère durant l'âpre froidure, il dormait engourdi sous la terre. Maintenant, fier de sa peau nouvelle et brillant de jeunesse, tantôt il roule en cercle azuré ses mobiles anneaux, tantôt, levant son cou superbe, il se dresse au soleil, et darde, en triple aiguillon, sa langue meurtrière. Près du fougueux et acide, combattent et Périphas à la taille menaçante, et l'écuyer d'Achille, Automédon, jadis conducteur des coursiers du héros, et les nombreuses cohortes de Scuros. Leur foule presse à l'envi l'attaque du péristyle, et fait voler jusqu'au toit les brandons enflammés. Lui-même à leur tête, Pyrrhus, saisissant une hache énorme, frappe à coups redoublés la porte qui gémit, et fait trembler sur leurs gonds les pivots d'airain. Déjà le chêne cède au tranchant du fer, les ais, robustes, crient et se rompent, et dans leur vaste épaisseur s'ouvre une brèche immense. À travers, on découvre les profondeurs du palais et ses longues galeries où plonge l'œil étonné. On découvre ces retraites augustes où siégeait Priam, où tant de rois habitèrent, et sur le seuil apparaissent les rangs armés qui le protègent. Mais déjà l'intérieur n'offre partout que longs gémissements, que lugubres sanglots. Les voûtes retentissent au loin des hurlements des femmes. Les cris s'élèvent jusqu'aux cieux. On voit les mères éperdues errer, les cheveux épars, sous l'or des lambris spacieux, embrasser les colonnes et les couvrir de leurs derniers baisers. Nouvel Achille, Pyrrhus achève son ouvrage. Ni garde, ni barrière ne peuvent soutenir son effort. La porte chancelle sous le bélier qui tonne, et, renversée de ses pivots antiques, elle tombe à grand bruit. La violence triomphe. Les retranchements sont forcés.
Le vainqueur se fraye un passage sur les cadavres des vaincus, et des torrents de Grecs se précipitent de toutes parts. Avec moins de furie se déborde un fleuve écumant, lorsqu'il a rompu ses digues et surmonté les obstacles qui s'opposaient à ses ravages. Avec moins de fracas roule à travers les campagnes son onde amoncelée, entraînant bergers, troupeaux, étables dans son cours vagabond. J'ai vu dans nos parvis, Épirus et les deux Atrides, tout fumant de carnage. J'ai vu la malheureuse Écube, et 100 filles de rois, livrées à d'indignes opprobres. J'ai vu Priam au pied des autels, Priam arrosé de son sang, les feux consacrés par lui-même. Ces 50 couches nuptiales, brillant espoir d'une nombreuse postérité, ces riches plafonds que décorait l'or de l'Asie et les dépouilles étrangères, tout n'est plus que décombres. Le glaive détruit ce qu'épargna la flamme. Peut-être désirez-vous apprendre, ô reine, quels furent les derniers moments de Priam. Voyant ses remparts en poudre, ses demeures envahies, et les Grecs au sein même de ses dieux domestiques, le vieux monarque saisit ses armes, depuis longtemps oisives, il en charge en vain ses épaules tremblantes sous le faix des ans, et, ceint d'un fer inutile, veut chercher le trépas dans les plus épais bataillons. Au centre du palais, sous la voûte des cieux, s'élevait un autel immense. Tout près, un vieux laurier, s'inclinant sur l'autel, encouvrait de son ombre les divinités tutélaires. Là, semblables à de timides colombes que poursuit la noire tempête, Écube et ses filles se pressaient, tout en pleurs, autour du saint monument, et serraient dans leurs bras les lares paternelles qui ne pourront les garantir. À l'aspect de Priam, courbé sous l'armure jadis légère à sa jeunesse, « Ô funeste vertige, malheureux époux, dit Écube, pourquoi ces armes impuissantes? Où courez-vous, hélas? Ce n'est point un pareil secours, ce n'est point un tel défenseur que demande ce fatal moment. Non, quand il renaîtrait aujourd'hui, mon Hector lui-même ne nous sauverait pas. Acceptez ces lieux pour refuge, cet autel doit nous protéger tous, ou nous voir mourir tous ensemble. » À ces mots, elle entraîne l'auguste vieillard et le fait asseoir auprès d'elle, sous ses abris religieux. Cependant, échappé des mains de Pyrrhus, Polyte, un des fils de Priam, fuyait à travers une grêle de flèches, à travers des flots d'ennemis, et se traînait, tout sanglant, le long des portiques déserts, le long des cours abandonnés. Pyrrhus le poursuit, l'œil étincelant, et la lance en arrêt. Déjà son bras se lève, déjà son dard va le percer. Mais enfin, près de toucher l'autel qu'entourent ses parents éperdus, l'infortuné tombe auprès d'eux. Et noyé dans son sang, il expire à leurs pieds. Alors Priam, sous la faux même de la mort, ne peut contenir sa juste colère. Elle éclate en ces mots. « Barbare, applaudis-toi de ton infâme triomphe. Ah, s'il est au ciel des dieux justes, qui vengent la nature outragée, puisse-t-il mesurer ta peine à ton crime et payer ton forfait de son digne salaire? As-tu bien pu, monstre, rendre mes yeux témoins du meurtre de mon fils et souiller de cet affreux spectacle les regards d'un père? Non, tu n'es pas le fils d'Achille. Cet Achille, ennemi généreux, ne vit pas sans pitié Priam à ses genoux. Il respecta les larmes d'un suppliant et les droits du malheur. Il rendit à la tombe la dépouille glacée d'Hector, et me renvoya libre au milieu de mes sujets. » Tel s'indignait le vieux roi. Et cependant, sa main débile décoche un trait languissant que l'airain repousse à l'heure même, et qui meurt suspendu au bouclier qu'il effleure. Mais Pyrrhus. « Eh bien va, messager sinistre, va porter ces nouvelles au héros dont je tiens le jour. N'oublie pas de lui peindre mes honteux exploits. Dis-lui que Néoptolème dégénère,
En attendant, meurs. » À ces mots, il traîne au pied même des autels le monarque tremblant, dont les pas chancellent sur le marbre inondé du sang de son fils. Là, saisissant d'une main sa victime par ses cheveux blanchis, le cruel fait briller de l'autre une épée étincelante et la plonge tout entière dans le flanc du vieillard. Ainsi se terminèrent les destinées de Priam. Ainsi périt lui-même, au milieu d'Ilion en feu, et sous ses forts écroulés, ce monarque, puissant arbitre de l'Asie, autrefois maître de tant de peuples et de tant de contrées. Son corps, séparé de sa tête, gît sans gloire sur l'arène. Ce n'est plus qu'un tronc inutile, une masse informe et sans nom. Pour la première fois, l'horreur et l'effroi m'environnent. Mon âme est frappée de stupeur. Ce prince vénérable, exhalant à mes yeux son dernier soupir sous un glaive inhumain, me rappelle un père du même âge, objet de ma tendresse, me rappelle Créuse à l'abandon, mon palais au pillage, le jeune Iule en butte à tous les coups. Je regarde, je cherche autour de moi, si quelques braves m'accompagnent encore. Ils ont tous disparu. Dans leur désespoir, les uns se sont précipités du sommet des tours, les autres ont fini dans les flammes leur misérable vie. Je restais seul. Les lueurs de l'incendie éclairaient mes pas errants et les dirigeaient au milieu des ruines, lorsque j'aperçois tout à coup la fille de Pindare, assise en silence dans le sanctuaire de Vesta et se dérobant au regard en ces lieux écartés. Là, redoutant à la fois et la haine des Troyens que son crime a perdus, et le ressentiment des Grecs, et la colère d'un époux trahi, l'odieuse Hélène, cette furie commune de Pergame et d'Argos, tremblait dans les ténèbres et se cachait à l'ombre des autels. Mon courroux s'allume aussitôt. Je brûle de venger ma patrie expirante et d'immoler l'auteur de tant de maux. Quoi? La perfide impunie retrouvera Sparte et Mycène, berceau de ses aïeux. Elle ira, fière de nos désastres, s'y promener en reine. On la verra, sous ses lambris adultères, au sein de son heureuse famille, marcher entourée de nos épouses captives, de nos enfants esclaves, et Priam sera tombé sous le fer, et le feu aura dévoré Troie, et des fleuves de sang auront abreuvé nos rivages. Non. Si le châtiment d'une femme ne peut illustrer mon courage, si je rougis en secret d'un triomphe sans honneur, on me louera du moins d'avoir puni le crime et purgé la terre d'un fléau. Je m'applaudirai moi-même d'avoir assouvi ma rage et satisfait les mânes de mes concitoyens. Ainsi s'égarait ma raison, et j'allais suivre un transport insensé, quand soudain se manifeste à mes regards Vénus, mon auguste mère, plus brillante que mes yeux ne l'avaient jamais vue, et resplendissant dans la nuit sur un char de lumière, telle, enfin qu'elle se montre aux immortels, dans tout l'éclat d'une déesse. Elle retient mon bras, et sa bouche de rose m'adresse ces paroles. Mon fils, à quel excès t'entraîne une douleur sans bornes? Pourquoi cet aveugle délire? As-tu donc oublié nos plus chers intérêts? Songe plutôt, songe au danger où ton absence laisse un père accablé de vieillesse. Songe aux pleurs d'une épouse, songe au salut d'un fils, ton unique espoir. De toutes parts, hélas, des hordes cruelles frémissent autour de leur retraite, et si ma tendresse ne veillait sur eux, déjà le glaive ennemi se fût abreuvé de leur sang. Déjà la flamme eût consumé leur reste. Ce n'est point la fille de Pindare, ni sa beauté fatale, ce n'est point Paris, ni sa folle ardeur, ce sont les dieux, c'est leur colère qui renverse l'empire de Dardanus, qui précipite Ilion du faste de sa gloire. Regarde,
je vais dissiper les ténèbres, dont l'épaisseur offusque ta vue mortelle et couvre ta paupière d'un humide bandeau. Toi, garde en ta mémoire les conseils d'une mère, et ne crains pas d'exécuter ses ordres. Vois-tu ces forts en poussière, et ces décombres entassés sur de vastes décombres, et ces noirs tourbillons de poudre et de fumée? Là, Neptune bat nos murailles. Neptune, de son trident redoutable, en ébranle les fondements et fait trembler Pergame sur ses bases profondes. Ailleurs, l'implacable Junon tonne aux portes de Cée, et le fer à la main, elle appelle au carnage les Grecs, complices de ses fureurs. Plus loin, sur ces tours qui chancellent, ces palaces, entourés d'un nuage de feu et secouant l'horrible Gorgone. Jupiter lui-même nourrit l'audace des Grecs et les remplit d'une force inconnue. Lui-même il soulève les dieux contre les phalanges phrygiennes. Fuis, ô mon fils, et mets un terme à tes pénibles labeurs. Vénus ne te quittera point, Vénus te conduira sans péril au foyer paternel. Elle dit, s'échappe et se perd dans les ombres. Alors m'apparaissent ces divinités terribles, ces puissances de l'Olympe acharnées contre Troie. Je crois voir Ilion tout entier s'abîmer dans les flammes, et ses remparts bâtis par Neptune s'écrouler de fond en comble. Tel sur les monts sourcilleux dominait un frêne antique, lorsque, la hache en main, des bûcherons viennent l'assaillir, et porter dans ses racines le tranchant du fer. Longtemps, l'arbre menace et balance dans les airs sa tête vacillante. Vaincu enfin par ses blessures, il crie, éclate et tombe. Les collines retentissent du fracas de sa chute. Je descends, et guidé par une main divine, je franchis impunément les feux et les rangs ennemis. Devant moi, les traits se détournent, les flammes reculent devant moi. Parvenu au palais d'Anchise, au séjour de mes aïeux, je vole d'abord vers mon père. Je veux l'arracher avant tout à ces lieux funestes, le transporter moi-même au sommet des montagnes. Mais, ô douleur, il renonce à vivre quand la patrie n'est plus. Il préfère la mort à l'exil. Ah, c'est à vous, dit-il, à vous, dans la fleur de l'âge, dans la vigueur de la jeunesse, c'est à vous que la fuite est permise. Pour moi, si le ciel eût résolu de prolonger mes jours, il m'eût conservé ces demeures. Assez et trop de désastres ont affligé mes yeux. Je ne survivrai pas 2 fois aux calamités de Pergame. Voici, voici mon lit funèbre. Prononcez sur mon corps les derniers adieux, et partez. Une main secourable saura terminer ma vie. Le vainqueur même plaindra mon sort en se partageant mes dépouilles. Que m'importe un vain tombeau? Depuis longtemps maudit des cieux, inutile à la terre, je traîne à regret le fardeau de mes ans, du jour fatal où le maître suprême des mortels et des dieux m'atteignit de la foudre et me marqua de ses feux. Tels étaient ses discours, tels étaient ses refus obstinés. Cependant, baignés de larmes, et Créuse et le jeune Ascagne, et mes amis, et moi, nous le conjurons de ne pas tout perdre en se perdant lui-même, de ne pas mettre volontairement le comble aux maux qui nous accablent. Vains efforts. C'est là qu'il a vécu, c'est là qu'il veut mourir. Hors de moi, je n'écoute plus que ma rage, mon désespoir invoque le trépas. Que pouvais-je tenter encore? Qu'avais-je encore à ménager? Moi partir, moi vous abandonner, mon père? M'avez-vous cru, ce courage barbare? Cet affreux sacrifice, votre bouche paternelle a-t-elle bien pu me l'ordonner? S'il plaît aux dieux que rien ne reste d'un si puissant empire, si c'est l'arrêt de leur colère,
si vous avez juré vous-même de joindre aux cendres d'Ilion votre cendre et la nôtre, eh bien, la mort est à vos portes. Bientôt Pyrrhus va paraître, Pyrrhus tout souillé du sang de Priam, Pyrrhus qui massacre le fils aux yeux du père et le père au pied des autels. Voilà donc, ô déesse, ô ma mère, voilà pourquoi tu m'as sauvé du milieu des dards et des flammes. Je verrai ces lambris en proie aux ravages des Grecs, je verrai mon épouse, mon père, mon fils, l'un sur l'autre égorgés, noyés dans le sang l'un de l'autre. Des armes, compagnons, des armes! La dernière heure appelle les vaincus. Allons braver Mycène, allons rallumer les combats. Nous ne mourrons pas tous aujourd'hui sans vengeance. À ces mots, je ceins de nouveau mon glaive, et saisissant mon bouclier, je m'élançai déjà loin du toit domestique. Mais tremblante, éperdue, Créuse m'arrête sur le seuil, elle embrasse mes genoux, et me présentant le jeune Iule. Si tu cours à la mort, traînes-y donc sur tes pas ta malheureuse famille, ou si ta vaillance compte encore sur ton épée, défends d'abord l'asile qui nous rassemble. Sans toi, que deviendront, cruel, un faible enfant, un vieillard sans appui? Que deviendra l'infortunée que tu nommais jadis, hélas, ton épouse chérie? Ainsi Créuse, gémissante, remplissait au loin les portiques de ses accents lamentables. Tout à coup, un prodige inattendu vient accroître nos terreurs. Tandis qu'en ces tristes moments, nous couvrons Iule de baisers et de larmes, une flamme légère environne soudain sa tête d'un cercle lumineux, effleure, sans l'offenser, sa molle chevelure, et se joue autour de son front. Dans notre effroi, nous nous pressons autour de lui, nous secouons ses cheveux embrasés, et sous les flots d'une onde pure, nous essayons d'éteindre cette flamme mystérieuse. Mais Anchise lève au ciel des yeux où rayonne la joie, et les mains étendues vers l'Olympe, il s'écrie: Jupiter tout-puissant, si les prières ont le pouvoir de te fléchir, jette sur nous un regard seulement. Et si notre pitié n'est pas indigne de tes faveurs, daigne, ô Père des humains, nous manifester ta présence, et confirme un heureux présage. À peine a-t-il parlé que vers sa gauche retentissent les éclats du tonnerre. Détachée de la voûte céleste, une étoile fend les ténèbres de la nuit et promène au milieu des airs sa queue flamboyante. On la voit raser en courant le faîte de l'édifice et, nous marquant la route, s'enfoncer radieuse dans les bois touffus de l'Ida. Derrière elle se prolonge un sillon de lumière, et les lieux d'alentour fument au loin d'une vapeur sulfureuse. Vaincu par tant de merveilles, Anchise se lève avec transport. Il rend grâce aux immortels. Il adore l'astre qu'ils envoient. C'en est fait, dit-il, je vous suis, je vole où votre voix m'appelle. Dieu de mes pères, protégez ma maison, protégez son dernier espoir. Pergame accepte vos augures, ses destinées sont dans vos mains. Toi, mon fils, soutiens mes pas. Je ne refuse plus de m'associer à ta fortune. Il dit, et déjà plus distinct, le bruit des flammes nous menace de plus près. Déjà l'incendie roule jusqu'à nos portes ses brûlants tourbillons. Eh bien, mon père, ô mon premier amour, placez-vous sur les épaules d'un fils. Aîné se courbera sans peine sous un si noble poids. Le fait m'en paraîtra léger. Quelque hasard qui nous attende, nous trouverons ensemble soit un commun péril, soit un salut commun. Que le jeune Iule marche à mes côtés, et qu'observant mes traces, mon épouse vienne après nous. Vous, serviteurs fidèles, retenez mes ordres. Au-delà des remparts s'élève, sur une colline, un vieux temple de Cérès maintenant abandonné. Près de ce temple est un antique cyprès, dont la religion des peuples
a conservé jusqu'à ce jour le vénérable ombrage. C'est là que par des routes différentes nous viendrons tous nous réunir. Vous, mon père, chargez-vous des symboles de notre culte et des images de nos dieux. Moi, récemment sorti de tant de luttes sanglantes, de tant de scènes de carnage, je ne puis y toucher sans crime, avant qu'une eau vive ait purifié mes souillures. À ces mots, je m'incline, et le dos couvert de la dépouille d'un lion, je reçois mon pieux fardeau. Le jeune Yule se suspend à ma main et presse pour me suivre sa marche enfantine. Sa mère s'avance sur nos pas. Nous cheminons par les lieux les plus sombres, et moi, que n'étonnaient naguère ni les traits sifflants sur ma tête, ni le choc des Grecs conjurés, maintenant je tremble au moindre bruit. Un souffle m'épouvante. Je crains à la fois, et pour celui que je porte, et pour ceux qui m'accompagnent. Bientôt je touchais aux portes. J'allais franchir le dernier obstacle. Je me croyais vainqueur, quand tout à coup arrive à mon oreille le bruit lointain d'une marche accélérée. Au même instant, mon père, dont l'œil perçait dans l'épaisseur des ombres, mon père s'est écrié. « Fuyons, mon fils, fuyons! Les voilà qui s'approchent. Je vois reluire les boucliers, je vois briller les dards. » Dans ce moment de trouble, sans doute, un démon jaloux confondit mes pensées et m'ôta la raison. Tandis que la frayeur m'entraîne loin des sentiers connus et précipite ma course par des circuits ignorés, mon épouse, ô coup affreux du sort, Créuse, hélas, est ravie à mon amour. S'égara-t-elle dans les ténèbres? Ne put-elle suffire à la fatigue du chemin? Je ne sais, mais le ciel ne la montra plus à mes yeux. Je ne m'aperçus de sa perte, je ne repris mes sens qu'après avoir atteint les hauteurs où l'antique Cérès voit dominer son monument. Là, tous enfin sont rassemblés. Seule Créuse est absente et manque aux vœux déçus d'un fils et d'un époux. Qui des dieux, qui des hommes, n'accusai-je pas dans mon délire? Que pouvait Pergame expirante m'offrir de plus cruel? Je recommande aux guerriers de ma suite et mon fils et mon père et les dieux de ma patrie. Moi-même, je les cache dans les replis d'un vallon tortueux, et retournant vers Troie, ceint d'une armure étincelante, je veux affronter de nouveau tous les hasards, de nouveau parcourir tous les détours d'Ilion, m'exposer de nouveau à toute la furie du vainqueur. D'abord, je visite et ces murs et ces portes, dont l'obscurité favorisa ma retraite. Je reconnais la voie mystérieuse que je m'étais frayée dans l'ombre, et mes regards inquiets interrogent les lieux d'alentour. Partout l'horreur de la nuit, l'horreur du silence même, inspire l'épouvante. Peut-être a-t-elle porté ses pas vers la demeure d'Anchise? J'y vole. Les Grecs en avaient forcé l'enceinte et l'inondaient tout entière. Sous mes yeux même, la flamme dévorante, poussée par les vents, s'attache au faîte de l'édifice. Les combles embrasés s'allument et vomissent dans les airs des torrents de feu. J'avance, je revois le palais de Priam et les ruines de la citadelle. Là, sous les vastes portiques consacrés à Junon, déjà Phénix et l'odieux Ulysse veillent auprès des dépouilles confiées à leur garde. Là sont amoncelées toutes les richesses de Troie, ces trésors arrachés de nos temples brûlants, et les tables des immortels, et les cratères d'or pur, et la pourpre conquise par la victoire. Un long essaim d'enfants et de mères en deuil gémit autour de ces trophées sanglants. Hélas, j'osais même élever ma voix au milieu des ténèbres. Je fatiguais les échos de mes cris, et dans ma douleur, sans cesse appelant Créuse, et la recherchant sans cesse, je la demande vainement à tout ce qui m'environne. Tandis qu'errant à sa poursuite, je cours désespéré de parvis en parvis, un fantôme lugubre se présente à ma vue. C'était l'ombre de Créuse même. C'était son image agrandie d'une taille plus qu'humaine.
je recule d'effroi, mes cheveux se dressent, la parole meurt sur mes lèvres. L'ombre alors me rassure, et suspend du moins mes douleurs par ce touchant langage. Pourquoi te livrer, cher époux, à d'aveugles transports? Ce n'est pas sans l'aveu du ciel que cette heure fatale nous sépare. Il ne t'est plus permis d'avoir Créuse pour compagne. Ainsi le destin l'ordonne, ainsi le veut le Dieu suprême qui règne sur l'Olympe. Un long exil doit éprouver ta constance, et de vastes mers blanchiront sous tes nefs vagabondes. L'Hespérie sera le terme de tes courses, l'Hespérie, terre fortunée, où le Tibre promène en paix ses ondes, à travers de fertiles campagnes et des cités florissantes. C'est là que le sort te réserve des jours prospères, un trône, un royal hyménée. Cesse de pleurer ta fidèle Créuse. Non, je ne verrai pas les demeures superbes des Myrmidons ou des Dolopes. On ne me verra point, humble captive, subir l'orgueil des femmes de la Grèce. Moi, noble sang de Dardanus, moi, noble épouse du fils de Cythérée. L'auguste mère des dieux me retient sur ses bords. Reçois mes derniers adieux, et chéris à jamais l'heureux gage de nos amours. Elle dit, et quand, baignée de larmes, j'allais lui peindre tous mes regrets, elle fuit, et disparaît dans le vague désert. 3 fois, j'ouvre les bras pour la presser contre mon sein. 3 fois, le vain simulacre échappe à mes embrassements, pareil au vent léger, semblable au songe qui s'envole. Cependant, la nuit achevait son tour, et je rejoins mes compagnons. Avec quel étonnement je trouvais nos misérables restes accrus d'une foule innombrable. Des mères, des enfants, des vieillards, malheureux que l'exil attend, peuple trop digne de pitié. La nuit les vit accourir, chargés de tristes débris, mais se fiant à ma fortune et déterminés à me suivre au bout de l'univers. Enfin, l'étoile du matin dorait, de sa lumière naissante, la cime de l'Ida, et ramenait le jour. Partout maîtres des avenues, les Grecs en défendaient l'approche. Plus de salut, plus d'espoir. Je cède aux dieux contraires, et de nouveau courbé sous mon pieux fardeau, j'arrive enfin au sommet de la montagne. Virgile, l'Énéide, livre second. À ces mots, le silence règne de toutes parts. Les regards attentifs s'attachent sur le fils d'Anchise, et de son lit élevé, le héros commence en ces termes. Reine, vous m'ordonnez de rouvrir la source amère de mes larmes. Vous voulez que je retrace la puissance de Troie et son déplorable empire s'écroulant sous les coups des Grecs. Épouvantable catastrophe, dont j'ai été le témoin, dont je fus presque la victime. À ce récit douloureux, quel farouche Dolope, quel soldat de Pyrrhus ou du barbare Ulysse pourrait retenir ses pleurs? Déjà la nuit abandonne les cieux, et le déclin des astres invite au doux repos. Mais si vous trouvez quelques charmes aux peintures de nos revers, si votre pitié s'intéresse aux derniers efforts d'Ilion, quoique mon cœur frémisse au souvenir de tant de maux et repousse une affreuse image, j'obéirai. Épuisés par 100 combats et repoussés par les destins, les chefs de la Grèce comptaient au pied de nos remparts 10 années d'assauts inutiles. Tout à coup, Pallas les inspire, et sous leurs mains s'élève, tel qu'un mont gigantesque, l'édifice d'un cheval énorme. Les ais du pain antique en ont façonné la structure. C'est, disent-ils, un vœu pour leur retour. Le bruit s'en répand jusqu'à nous. Cependant,
L'élite de leurs guerriers, désignée par le sort, remplit en secret les flancs ténébreux du colosse. Et dans ces cavités immenses, dans ces profonds recoins, s'entasse une phalange armée. Non loin de ces parages est Ténédos, île fameuse, île opulente, alors que florissait l'empire de Priam. Aujourd'hui simple rade, abri peu sûr pour les vaisseaux. C'est là que les Grecs se retirent, là qu'ils se cachent, le long des côtes inhabitées. Crédules, nous chantons leur départ, nous saluons les vents qui les remportent vers Mycène. Enfin Pergame respire, affranchi d'un long deuil. Les portes s'ouvrent, on s'élance, on se plaît à parcourir, et le camp des Doriens, et les plaines désertes, et le rivage abandonné. Ici veillaient les Dolopes, là flottaient les pavillons de l'implacable Achille. Voici la plage que bordaient les navires. C'est dans ces champs que se heurtaient les bataillons rivaux. Tout un peuple en extase se presse autour du don fatal, promis à la chaste déesse. Tous en admirent l'imposant aspect. Timète, le premier, soit trahison, soit que déjà le sort de Troie fût ainsi résolu, Timète nous invite à l'introduire dans nos murs, à l'installer en pompe dans la citadelle. Mais Capys, mais tous ceux dont la prudence dirige les conseils, veulent qu'à l'instant même on précipite au fond des mers une insidieuse offrande, ce présent suspect de la Grèce. Ils veulent que la flamme le réduise en cendres, ou que le fer en sonde les profondeurs, en interroge les mystères. Pendant que la multitude incertaine se partage en avis contraires, Laocoon paraît. Suivi d'un nombreux cortège, il accourt, l'œil en feu, des hauteurs de la citadelle. Et d'un tertre voisin. « Malheureux !» s'écrie-t-il. « Quelle démence vous égare ! Les croyez-vous, loin de ces bords, vos cruels ennemis ? Ces pieux tribus de la Grèce, les croyez-vous exempts de perfidie ? Est-ce là connaître quel coin du monde, quelle rive hospitalière peut maintenant m'offrir un refuge ? Malheureux, à qui recourir dans ma détresse ? C'est donc peu que Mycène me refuse un asile ? Pergame justement irrité, demande mon supplice. » À cette voix gémissante, la fougue des esprits s'apaise, et le calme succède au premier transport. On l'exhorte à parler. Quel sang lui donna le jour ? Que peut-il nous apprendre ? Maître de sa destinée, pouvons-nous compter sur sa foi ? Telles étaient nos questions. Déposant enfin la crainte, il répond en ces termes. Monarque généreux, oui, quelque sort qui m'attende, je publierai devant vous la vérité tout entière. Argos est ma patrie. Je vous dois ce premier aveu, et si la fortune a rendu sinon misérable, du moins son injustice n'en fera point un imposteur, un traître. Peut-être un récit fidèle a-t-il porté jusqu'à vous le nom de Palamède, de ce prince, noble race de Bélus, et dont la renommée se plaît à célébrer la gloire. Accusé d'une trame imaginaire, sa vertu succomba sous un jugement inique. Parce qu'il s'opposait à la guerre, les Grecs l'envoyèrent à la mort. À présent qu'il n'est plus, il verse des pleurs sur sa cendre. Associé par un père indigent au sort de ce grand homme, et né du sang dont il sortait lui-même, je vins, sous sa conduite, au premier signal des combats, faire, en ces champs, l'essai de mon courage. Tant que l'envie n'osa l'atteindre au fait des honneurs, tant que sa haute sagesse régna dans le conseil de nos rois, je pus me vanter moi-même d'un peu d'éclat et de quelque puissance. Mais depuis que la haine du fallacieux Ulysse, le monde hélas est plein de cette histoire, eut précipité le héros dans la tombe, navré de douleur, je traînais ma vie dans la solitude et les larmes. Je détestais dans mon cœur la fin tragique d'un ami sans reproche. Insensé, je ne pus pas me taire. Je jurais, si le destin me servait un jour, si jamais je rentrais vainqueur dans les murs paternels, je jurais
de venger ces mânes. Et mes invectives allumèrent contre moi d'implacables ressentiments. Voilà l'origine de mes malheurs. Dès lors, Ulysse, tourmenté par la conscience de son crime, ne cessa de m'épouvanter par d'atroces calomnies. Dès lors, il affecta de semer parmi le peuple des bruits précurseurs de ma perte, et d'aiguiser le poignard dont il brûlait de me percer. Sa fureur n'eut point de repos, que par le ministère de Calchas. Mais pourquoi vous fatiguer d'une plainte importune? Pourquoi retarder mes tourments? Si tous les Grecs méritent également votre colère, je suis grec. Il suffit. Frappez. Ulysse remerciera Priam, et les Atrides paieront cher mon dernier soupir. Plus vive à ces derniers mots, notre curiosité le presse de poursuivre, lui demande de nouveaux détails. Nous ignorions, hélas, tout ce qu'une nation perverse pouvait machiner de noirceur. D'une voix altérée par la crainte, il continue, en ces mots, son perfide récit. Souvent les Grecs, songeant à fuir, tentèrent d'abandonner les campagnes de Troie et de mettre un terme aux ennuis d'un siège éternel. Plût au ciel qu'ils l'eussent fait. Mais toujours la tourmente leur ferma le chemin des mers, toujours l'austère effraya leurs voiles déployés. Surtout, depuis le jour où s'éleva dans nos camps Ulysse, où ces cloisons trompeuses recèlent les enfants d'Argos, où l'astuce fabriqua cette machine impie pour dominer nos tours et vomir la mort sur nos têtes. Oui, ce vœu cache un piège. Troyens, méfiez-vous, quel qu'il soit, de ce cheval funeste. Je crains les Grecs jusque dans leur présent. Il dit, et d'un bras nerveux pousse une longue javeline contre le vaste sein du monstre. Le trait s'y fixe et tremble. La masse ébranlée mugit, et ses sombres cavernes résonnent d'un lugubre murmure. Ah, sans le courroux des dieux, sans le vertige de nos pensées, nous suivions cet exemple, nous brisions sous la hache ces repères ennemis, et toi, Pergame, tu régnerais encore. Palais superbe de Priam, tu serais encore debout. Au même instant s'avançait, les mains chargées de chaînes, un jeune homme, que des bergers phrygiens traînaient à grands cris vers le roi. Inconnu, prisonnier volontaire, il s'était livré lui-même pour mieux servir ses complices et leur ouvrir les portes d'Ilion. Fourbe armé d'audace, également prêt soit à forger d'odieux complots, soit à périr dans les tortures. Bientôt la foule, accourue pour le voir, l'environne de toutes parts. Une joie, tumultueuse insulte au fer du captif. Mais écoutez, ô reine, quelles embûches nous dressait la lâcheté des Grecs. Et par l'infamie d'un seul, apprenez à les connaître tous. Dès qu'il s'est arrêté, seul et sans armes, au milieu de ce cercle immense, il se trouble, il soupire, et promenant des regards inquiets sur les phalanges troyennes rangées autour de lui. « Ciel, dit-il,